Chemin de douleur. Douleur parcourt des lieux au bord du fleuve pollué. Douleur compte les jours happés dans le silence solstice d'hiver. Douleur entend les voix exubérantes de la cour d'école. Insulte qu'on lui lance. Ce sera à tout jamais le 1er septembre. Il y aura de jeunes haïtiens. Leur partie de foot fournit un sujet de conversation innocente aux deux personnes. Buvant leur café, bras nus, il y aura la lumière de rosace du soleil couchant sur le fleuve. Il y aura un remorqueur rouillé, drôle, poussant une péniche. Pensait-elle savoir ce que projetait son ami? Pensait-elle que son frère se réjouissait de la voir? Pensait-elle dormir une fois de plus jusqu'à l'aube, serrant contre elle son amour? Douleur n'a pas de frère, de sœur, ni d'amour. Douleur trouve ailleurs l'amitié. Douleur, dans les heures de ténèbres sans fin avant la lueur sur la vitre, tient Douleur, son miroir. Frère, il était mort dans une ville saignée par la guerre. Douleur écossait des pois, l'eau froide coulait dans l'évier, un clavecin triait du coralie jusqu'au cou de fil. Et quand Douleur arriva d'une nuit de veille à l'hôpital, 2 filles parurent faire leur devoir à contre-cœur. La moitié du placard, la moitié des tiroirs étaient vides. Qui était parti cette fois? Douleur est isolationniste, à la vue courte. Douleur manque d'empathie, de compassion, d'imagination, lit des récits de massacres, inondations, séismes, embourbés dans un seul récit. Douleur est individuelle, bourgeoise, ordinaire et banale. L'échange entre 2 femmes dans un marché, le dimanche. Le mari de Germaine est mort. Remplissant leur cabas de pommes, Douleur a sa première grossesse et en est à sa 5 mois. À présent, elle sait que le fœtus est mort en elle, traverse des rues pleines de commerce un matin, striées de soleil d'hiver. L'hiver lèche la moelle de rue qui s'ouvre sur des jardins et des boulevards, des fleuves, des voies sur berges parallèles, des artères menant à des ponts, des frontières, des aéroports. Douleur essuie du col sur des paupières brûlantes. Douleur avale des lieux sans voir si l'autoroute longe l'océan, des bâtiments à l'abandon ou des champs de blé noircis. Et d'ailleurs, elle ne sort pas. Le mobilier massif, bien qu'elle ne soit pas petite, la bloque et la cerne. Chêne et pin dont l'or chaud du grain croyait-elle aller racheter sa saison. Des ouvriers grimpent pour réparer les fenêtres, sans vitres de clarté sur leur dos. Ici, aucun ange porteur de message. Obstinément verte, une rue ramène au fleuve. 14 années drainées dans un quart d'heure. Le temps pour le soleil d'été finissant de souffler sa lumière derrière l'autre rive, pour les jeunes gens de terminer leur match.